Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭеи ариаҵәаратә нхамҩеи рнапы алакуп ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа иҟоу апаркқәеи амҩадуқәа рҿы иқәны изызҳауа аҵиаақәеи аҵлақәеи рхылаԥшра. Урҭ ақалақь ахаҿра иақәшәо, ауааԥсыреи атранспорти рныҟәара ԥырхага анамҭо аҟаҵаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иҟоуп аҵлақәа есышықәса аилыхра зыхәҭоу, мамзаргьы хәышықәса рахь знык иҵырффатәу аҵиаахкқәагьы. Сынтәа ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟала Коби мҩадуи Арӡынба мҩадуи рыҟны еиҭаҳау акамфорт ҵлақәа реилыхра азқәаҭоуп. Мызқәак раԥхьа Лакоби мҩаду азганк аҵлақәа еилырххьан, уажәазы ицоит аусурақәа иаанхаз амҩаду аҿы изызҳауа аҵлақәа рхырффара. Арҭ аҵлақәа рымахәқәа афымцалашара мҩанызго ацәаҳәақәа ирԥырхаган. Убри инамаданы Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа аҳәара ҟарҵеит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ашҟа арҭ аҵлақәа реилыхразы азин рырҭарц. Аекологиа специалистцәа аҵлақәа ҭырҵааит, 70 рҟынӡа аҵлақәа рхырффара рҭахуп. Арҭ аҵлақәа реилыхра ашьҭахь ҩаԥхьа рҽеиныргалоит, даҽа формак аархәоит, рызҳашьагьы маншәалахоит, иҳәеит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Мурман Соломка. Аҵлақәа еилыхтәлоуп, избанзар идуқәхеит, нас рдацқәа арахь хыхь иаарго иҟалеит, убри азыҳәан аҵлақәа есымша аус рыдулатәуп. Азин раҳҭеит убри аҩыза аус мҩаԥгара азыҳәан. Убри аусурақәа мҩаԥгара иаҿуп, аҵлақәа амҩаду Лакоба ихьӡ зху амҩаду аҿоуп иахьымҩаԥырго. Уи иалгар, нас еиҭахгьы ҳзааиуазар акәхап, еиҭахгьы ҳахәаԥшуеит, ақалақь аҩныҵҟа иахьыҟаҵатәу, иахьахәҭоу аҵла, иара ашьапы бзиазар, агәы бзиазар, иара хар змам ҵлак акәзар, аԥҟара азин раҳҭаӡом, иара аилыхрада. Иҟоуп Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахьы ауааԥсыра ашәҟәқәа анаарышьҭуа, аԥырхага ҟазҵо аҵлақәа рыԥҟаразы. Аха ҳара аҵлақәа ҭымҵаакәа аӡәгьы аԥҟара азин иаҳҭаӡом, иҳәеит Мурман Соломка. Уажәааигәа Аҟәа араион Ачадара ақыҭа амҩаду аҿы игылоу аевкалипт ҵлақәа ҵдырффеит, иазгәаҭатәуп араҟа урҭ реилыхразы аусурақәа ианрылага ауааԥсыра рыҩныҵҟа ацәажәарақәа шырацәахаз. Аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак ахь аҭел иасуа иалагеит, аҵлақәа ԥызҟо азин рызҭада ҳәа. Арҭ аҵлақәа рыԥҟара аӡәгьы игәы иҭаӡамызт, рыцқьара акәын планс ирымаз ҳәа азгәеиҭеит Мурман Соломка. Гәымсҭа ақыҭа ахьынтәи аҳәара ҟарҵеит, ҩ-ҵлак евкалипт иаҳԥырхагоуп ҳәа хык иқәаҳҵарц. Ҳекологцәа цан игәарҭеит, аԥҟара азин раҳамҭаӡеит. Убарҭ аҵлақәагьы азин раҳҭеит, рыцқьара, иара иԥшӡаны ишахәҭоу убыс иҟарҵарц. Аҵла ԥҟаӡам, аус адулан иааныжьуп аҵлақәа, уи хатә гәаԥхарыла аӡәы днеины аҵла изыԥҟом. Избанзар, иаразнак азакәан даднакылоит, иусӡам убри, азин имаӡамкәан аҵла алакьысра. Иахьабалак Аԥсынра уҩыза азакәан аус ауеит, ишьақәгылоуп, убри ҳахылаԥшуеит. Аҵлақәа ианаамҭоу реилыхра ихымԥадатәи усуп, урҭ рымахәҭақәа ианаамҭоу еилыхымзар, рдацқәа адгьыл хыхь иқәло иалагоит. Убасҟан ауп ашьаҟауаа рымҩа иқәу акаҭрангьы ԥхасҭахо ианалаго. Иҳәатәуп иара убас Гагра ақалақь аҿы ҵлақәак рыԥҟара азԥхьагәаҭаны ишыҟоу, избан акәзар, урҭ ахьажәыз иахҟьаны ихынааит. Амҩаду инаҳалар ауеит, уи азы ашәарҭара ыҟоуп. Мурман Соломка иажәақәа рыла, арҭ аҵлақәа рыԥҟара ақалақь ахаҿра рацәак ианыԥшӡом, избанзар, урҭ рыҵаҟа рхала аҵла ҿарақәа рызҳара иаҿуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.